Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Y hoy 6 de agosto. And today, August 6th, llega el fin de mi tarea con ustedes. I reached the end of my task with you. Después de haber caminado 11 años a vuestro lado. After having walked by your side for 11 years. Aprendiendo de los acontecimientos. Learning from the events. Aprendiendo de las experiencias de la vida. Learning from the experiences of life, y mismo de los errores o de los aciertos, and even from errors and successes, a pesar de cualquier circunstancia, compañeros, despite any circumstance, companions, yo estuve a vuestro lado, I have been by your side, y siempre lo estaré, and I will always be. Cuando tan solo me busquen en la simplicidad del corazón. When you simply look for me in the simplicity of the heart. Libres de cualquier opulencia. Free of any opulence. Libres de cualquier ostentación personal o material. Free of any personal or material flaunting. Ustedes ya saben que el Señor. You know that the Lord no está presente en las riquezas, sino en la pobreza. Is not present in wealth, but rather in poverty. Que mi corazón siente sed. That my heart feels thirsty. A través de los que sufren y de los que padecen. Through those who suffer and injure. En todas partes del mundo. In every part of the world. Esto es lo que yo le revelé a Madre Teresa de Calcuta. This is what I revealed to Mother Teresa of Calcutta. Vean en su ejemplo la obra realizada de mi misericordia y de mi caridad. See in her example the work realized of my mercy and my charity. Eso es lo que yo siempre espero de ustedes. This is what I always expect from you. Como de muchas obras en el mundo que yo acompaño atentamente. As well as from many works in the world that I attentively accompany. Porque son las almas que yo acompaño. Because the souls are the ones that I accompany. Las almas de todos mis compañeros y compañeras, servidores en el mundo. The souls of all of my companions who are servants in the world. Es allí, en el dolor. It is there. In sorrow, en la agonía, in agony, en el sufrimiento y en el padecimiento, in suffering and injuring, de los más descartados y vulnerables, of those who are the most discarded and vulnerable, de los pobres entre los más pobres, of the poor among the poorest, en donde ustedes siempre me encontrarán, where you will always find me, el Señor del Universo. The Lord of the Universe, vuestro Señor Jesucristo, your Lord Jesus Christ, no vino para gobernar palacios, did not come to govern palaces, ni ningún otro poder humano, or any other human power, porque como yo ya les dije hace poco tiempo, because as I told you a little while ago, mi gobierno siempre fue la corona de espinas. My government has always been the crown of thorns. Asumir lo que no me corresponde. To assume that which does not correspond to me. En el silencio. In silence. En la abnegación y en el anonimato. In selflessness and anonymity. Así como yo se los demostré a través de mi dolorosa pasión. Just as I demonstrated to you through my sorrowful passion. Como ayer les dije, as I told you yesterday,
Esta es la senda. This is the pathway. La única senda. The only pathway. Que yo le ofrezco a mis amigos. That I offer to my friends. A los que se deciden estar conmigo. To those who decide to be with me. Por eso, no demoren. Therefore, do not take too long. Despójense rápidamente. Quickly divest yourselves. De todo lo que ustedes creen haber alcanzado o conquistado. Of everything that you believe you have achieved or attained. Porque yo les aseguro, compañeros. Because I assure you, companions. Que si por mi intervención y gracia. That if through my intervention and grace. No podrían estar aquí. Without my intervention and grace, you would not be able to be here. Porque por ustedes mismos no lo conseguirían. Because you wouldn't manage to do it by yourselves. Grandes son las fuerzas contrarias que golpean al planeta. Great are the contrary forces that strike the planet. Pero mayores son las fuerzas contrarias que ustedes mismos deben enfrentar. But greater are the contrary forces that you have to face. En sus propios corazones. Within your own hearts. Pero yo ya les dije también. But I have also told you also. Quien está de verdad conmigo no perecerá. That those who are truly with me will not perish. El viento querrá derribarlos. The wind will want to overthrow them. El naufragio querrá sumergirlos. The shipwreck will want to submerge them. O mismo la oscuridad querrá absorberlos. Or even darkness will want to absorb them. Pero quien se rinde todos los días a mis pies no perecerá. But those who surrender by my feet every day will not perish. Porque es importante que recuerden. Because it is important for you to remember. Que lo que está previsto para sus vidas ya está escrito. That what is foreseen for your lives is already written. Y eso que fue escrito por el propio Dios se cumplirá. And this that was written by God himself will be fulfilled. A través de sus propias decisiones. Through your own decisions. Muchos fueron los tesoros entregados. Many have been the treasures delivered. Incalculables e imperceptibles. Incalculable and imperceptible. Quiero que hoy mediten conmigo. I want you to meditate with me today. En aquellos pasos que alcanzaron dar. On those steps that you have managed to take. Pequeños y cortos pasos. Short and small steps. Pero pasos seguros y decididos. But secure and decided steps. Porque hoy deseo que no miren para su imperfección o sus miserias. Because today I wish you not to look at your imperfections or miseries. Quiero que por primera vez en cada una de sus vidas. I want that for the first time in each one of your lives. Contemplando estos 11 años de camino. Contemplating these 11 years of path. Junto al Maestro y Señor del Universo. Together with the Master and Lord of the Universe. Puedan contemplar la obra de mi misericordia. You may contemplate the work of my mercy. Tímidamente realizada en sus vidas y en la vida de sus hermanos. Timidly carried out in your lives and in the lives of your brothers and sisters. Será que en este fin de tiempo. In this end of time. Mientras el Señor se recoge en el reino de Dios. While the Lord withdraws in the kingdom of God. También viviendo su propia síntesis al igual que ustedes. Also going through his own synthesis just like you. Mis compañeros serán capaces. Will my companions be capable. De contemplar internamente. Of internally contemplating. Los frutos de la redención. The fruits of redemption. Los frutos de la conversión. The fruits of conversion. Los frutos de la perseverancia y de la fe.
the fruits of perseverance and faith. Quiero que ingresen. I want you to enter antes del 8 de agosto. Before August 8th. En ese estado de conciencia espiritual e interna. This state of spiritual and internal consciousness, state of consciousness. Recuerden. Remember. Que para mí solo existen víctimas de mi amor. That for me only exist victims of my love. Y ser víctimas de mi amor significa rendición, obediencia y verdad. And to be a victim of my love means rendition, obedience and truth. Transparencia en sus actos. Transparency in your acts. Humildad en sus acciones. Humility in your actions. Obediencias ante el llamado de mi corazón. Obedience before the call of my heart. Cada uno sabe lo que le pesa. Each one knows what burdens them. Pero es tiempo y es momento. But it is time and it is the moment. Que cada uno sepa. For each one to know. Lo que yo he conseguido hacer. What I have managed to do. A través de cada corazón y de cada alma. Through each heart and each soul. No se olviden. Do not forget. Que son caminantes del Espíritu. That you are wayfarers of the Spirit. Por eso mediten y reflexionen sin vergüenza. Therefore, meditate and reflect without shame. Sin culpa. Without guilt. Sin victimismo. Without victimism. Mediten y reflexionen con adultez espiritual. Meditate and reflect with spiritual adulthood. Para que por ustedes mismos. So that by yourselves. Se den cuenta. You may realize. Cuánto le han dado al Señor. How much you have given to the Lord. La donación de la vida. The giving of life. No tiene límites. Does not have limits. No se mide con el pensamiento ni con las acciones. Is not measured with thought or actions. La donación de la vida es una obra del amor y de la sabiduría. The giving of life is a work of love and wisdom. De saber todos los días. Of knowing every day. Que a pesar de cómo estén o de cómo se encuentren. That despite how you are or how you are found. Que habrá alguien. There will be someone. Habrá un alma y un corazón encarnado. There will be a soul and an incarnated heart. Que siempre necesitará más. That will always need more. Que siempre precisará ser escuchado. That will always need to be heard. Que esperará el alivio y el consuelo de sus semejantes. Who will expect for relief and comfort from their fellow beings. Por eso, yo los invito. Therefore, I invite you. Definitivamente. Definitively. A retirarse la máscara de la soberbia. To remove your mask of pride. De la arrogancia y de la mezquindad. The mask of pride, arrogance and meekness. Yo los quiero libres de ustedes mismos. And stinginess, I want you free of yourselves. Mismo que lo intenten todos los días. Even if you try it every day. Y aunque todos los días caigan. And even if you fall every day. Y se tengan que volver a levantar. And you have to stand up again. Recuerden esto que hoy yo les digo. Remember this that I say to you today. Porque la verdadera libertad de las prisiones de la vida. Because the true freedom from the prisons of life. Las prisiones del corazón y del alma. Of the prisons of the heart and soul. O de todo ego espiritual. Or every spiritual ego. Se alcanza con la rendición de sí mismos. Is attained with the rendition of yourselves. Con el vacío absoluto. With the absolute emptiness. De cualquier intención. Of any
intention. Imaginen, compañeros. Imagine, companions. Que si su propio Cristo, that if your own Christ, el Maestro Jesús, Master Jesus, nos hubiera vaciado absolutamente en el huerto Getsemaní, had not emptied himself absolutely in the Garden of Gethsemane, ¿cómo podría haber llevado sobre sus espaldas la propia cruz? How would he be able to carry his own cross on his back? Pedimos silencio en la sala, por favor. We ask for silence in the room, please. El despojamiento no es algo pasajero. Divestment is not something temporary. El despojamiento es algo diario. Divestment is something daily. ¿Acaso eso está mal? Is it bad? ¿Es un castigo despojarse de sí mismo? Is it a punishment to divest from yourselves? Como los árboles o mismo las flores, like the trees or even flowers, pierden su más sagrada belleza. How do they lose their most sacred beauty? Durante el invierno, during winter, para poder renacer en la primavera renovadas, to be able to be reborn, renewed in spring, y para volver a dar lo mejor de sí mismas, and to again give the best of themselves. Si las flores pierden sus pétalos, if the flowers lose their petals, durante el invierno, during winter, significa que están abandonadas por el Creador. Does it mean that they are abandoned by the Creator? Todo renace y muere. Everything is reborn and dies. Esto es una ley en la creación. This is a law in creation. Si vieran con ojos de alegría lo que esto significa, if you saw what this means with eyes of joy, poder morir a sí mismos para volver a renacer, to be able to die to yourselves, to be able to be reborn, el mal no existiría en el mundo. Evil would not exist in the world. Ni siquiera el poder que muchos creen tener. Not even the power that many believe to have. Porque la obra de mi misericordia es impersonal. Because the work of my mercy is impersonal. Pero es una obra infinita por las almas. But it is an infinite work for souls. Es un magnetismo inexplicable. It is an unexplainable magnetism. Proporcionado por la propia fuente de la creación. Provided by the source of creation itself. En donde todas las almas son llamadas a liberarse del pecado. In which all souls are called to become free of sin. Porque el océano de mi misericordia, because the ocean of my mercy, que una vez se abrió en la cruz, which once opened on the cross, a través de mi corazón traspasado, through my pierced heart, por la lanza del soldado, by the spear of the soldier, es un océano que existe únicamente para las almas. It's an ocean that exists only for souls. Mi tarea se ha cumplido con ustedes. My task has been fulfilled with you. Y espero, and I hope, que en ustedes se cumpla mi voluntad. That my will may be fulfilled in you. El camino ya está abierto para que lo recorran. The path is now open for you to go through it. Es tiempo de caminar. It is time to walk. Con sus propios pies. With your own feet. Así como lo hemos indicado. Just as we have indicated. Es en ese momento. It is at this moment. De caminar por ustedes mismos.
of walking by yourselves. Que entenderán todo lo que les he dicho a través de los tiempos. That you will understand everything I have told you throughout time. Nada ha sido una casualidad. Nothing has happened by chance. No existe eso para Dios. This does not exist for God. Para Dios existe una causa y un propósito. For God, a cause and a purpose exist. Que todos son llamados a vivir. Which all are called to live. Para poder cumplirlo y realizarlo. To be able to fulfill it and realize it. Conforme fue determinado en el corazón del Padre. According to what has been determined within the heart of the Father. Hoy traigo entre mis manos dos pergaminos. Today I bring two scrolls in my hands. Uno representa mi legado escrito en las almas. One represents my legacy written within souls. En todos aquellos que serán capaces en el final de estos tiempos. In all those who will be capable in this end of times. A pesar de mi recogimiento. Despite my withdrawal y del fin de mi tarea, and the end of my task, de cumplir el propósito que fue encomendado para sus vidas, to fulfill the purpose that has been entrusted to their lives, almas y esencias, souls and essences, desde el cielo y desde todo el universo, from heaven and the whole universe, estaré atento al desarrollo de ese propósito en cada uno. I will be attentive to the development of this purpose within each one. Y seguiré. And I will continue. Ardientemente orando por esta causa. Ardently praying for this cause. Para que todos. So that all. Puedan ser consecuentes conmigo. May be consistent with me. Así como yo he sido consecuente con ustedes. Just as I have been consistent with you durante estos 11 años throughout these 11 years de forma ininterrumpida in an uninterrupted way. El segundo pergamino que traigo entre mis manos, the second scroll that I bring in my hands, es el nuevo ciclo de esta obra fundada por mí. Is the new cycle of this work founded by me. Por determinación de Dios Padre. By the determination of God the Father. Y a través de la conciencia de José Trigueirinho. And through the consciousness of José Trigueirinho. Este pergamino. This scroll. Representa. Represents el volver a comenzar, the going, the starting again, conforme fue en el origen de Figueira, starting again just as it was in the origin of Figueira, en donde la vida del espíritu palpitaba, when the life of the spirit was beating, en el sagrado éter de esa comunidad, in the sacred ether of this community. Y la ley, and the law, que en el comienzo fue respetada, that was respected at the beginning, reverenciada y amada, revered and loved, volverá a atraer como un imán, will attract again like a magnet, a todos los servidores que quedaron en el limbo, all the servants who have remained in the limbo, y que aunque encarnados en este momento, and although they are incarnated in this moment, esperan internamente volver a comenzar, are internally waiting to begin to start again, y a poder retomar,
and to be able to resume la trayectoria que fue interrumpida, the trajectory that was interrupted por diferentes causas, for different causes, de las cuales, which, a través de mi súplica, yo estoy reparando una a una. Through my supplication, I am repairing one by one. Por eso les pido, compañeros, this is why I ask you, companions, que den continuidad a mi obra, to continue my work, a pesar de que yo ya no esté entre ustedes en los próximos tiempos, although I will no longer be among you in the coming times, porque Dios estará atento, because God will be attentive, a que puedan ser consecuentes y responsables, for you to be able to be consistent and responsible, con esta obra de amor que existe por una sola causa, with this work of love that exists for one only cause, por el despertar de la conciencia y de la lealtad, for the awakening of consciousness and loyalty, de la simplicidad y de la humildad de la vida, of the simplicity and humility of life, sin que falte nada, without anything lacking, porque a pesar de todo, because despite everything, 37 años de camino espiritual y de fundaciones, 37 years of spiritual path and foundations, por muchas almas fieles de esta obra, no será en vano, for many faithful souls of this work, they will not be in vain. Yo vengo a reconocer, I come to recognize, el valor de la donación que fue entregada fielmente por mis servidores, the value of the donation that has been faithfully given by my servants, la barca del Señor, the boat of the Lord, vuelve a ser guiada, is once again guided, por las propias manos del pastor, by the hands of the shepherd himself. El timón está entre mis manos. It is in my hands, the guidance. Y las almas están conmigo. The guidance is in my hands and souls are with me. No perezcan. Do not perish. Renuévense a través de mi presencia espiritual. Renew yourselves through my spiritual presence. Porque yo les aseguro, because I assure you, que aquellos que fueron afectados de alguna forma, that those who have been affected in some way, injustamente, unfairly, cada una de sus lágrimas ha sido contada por mí. Each of their tears has been counted by me. Dios renace en los corazones simples. God is reborn in simple hearts. En aquellos que fielmente responden a su llamado. Within those who faithfully respond to his call. He aquí en este pergamino, compañeros, el tiempo de la esperanza. Behold in this scroll, companions, the time of hope. Y de la resurrección espiritual. And of spiritual resurrection. De los pilares que fundaron Figueira. Of the pillars that founded Figueira. Que se alegren los que siempre callaron. May those who have always silenced rejoice. Que sientan júbilo los que fueron oprimidos. May those who have been oppressed feel bliss. Que renazcan los que fueron apartados. May those who have been distanced be reborn. Porque la obra es de vuestro Señor y de nadie más. Because the work belongs to your Lord and no one else. Felices y dichosos. Happy and joyful. Los que comprenden a través de mis palabras. Are those who comprehend through my words. Porque estarán sentados conmigo en la última mesa de la Eucaristía y de la redención. Because they will be sitting with me at the last table of the Eucharist and redemption. Cuando vuestro Maestro y Señor retorne en gloria. When your Master and Lord returns in glory. Como un humilde peregrino.
as a humble pilgrim, para volver a partir el pan, to again break the bread, y compartir su cuerpo con los suyos, and share his body with his, con cada uno de sus compañeros, with each of his companions. Que el infinito creador los bendiga. May the infinite creator bless you. Y que este próximo 8 de agosto, and may this coming August 8th, vuelva a escribirse la historia que Dios determinó. Write again the history that God has determined, sin interferencias, without interferences, con un corazón honesto, with an honest heart, libre de supersticiones, free of superstitions, de ambiciones, ambitions, y de expectativas, and expectations, porque la mano de Dios escribe como Él lo determina, because the hand of God writes as He determines. ¿Quién es capaz de detener el lápiz de Dios? Who is capable of stopping the pencil of God? ¿Quién lo hizo? Que se arrepienta. Those who have done it, may they repent. Y se enmienden. And may they amend themselves. Antes de que sea tarde. Before it is late. Es mi petición espiritual. It is my spiritual petition. Un verdadero y profundo arrepentimiento. A true and profound repentance. Vean al Señor. See the Lord. En el océano de su misericordia. In the ocean of his mercy. Guiando la barca hacia el nuevo rumbo. Guiding the boat to the new course, hacia la tierra del renacimiento y de la esperanza, towards the land of renewal and hope, que muchos recuperarán, that many will recover. Esa es mi promesa. This is my promise. Por todos los esfuerzos que han hecho en estos 11 años, for all the efforts you have made throughout these 11 years, por cada agonía vivida, for each agony experienced, por cada cuenta rezada, for each bead prayed, por cada servicio ofrecido, for each service offered, por cada llanto que yo mismo escuché en su soledad, for each cry I myself heard in your loneliness. Todo es contado en este universo. Everything is counted in this universe. Vengan ahora a mi tierra prometida. Come now to my promised land. Sean parte de mi reino celestial. Be part of my celestial kingdom. Buen comienzo para los valientes. A good beginning to the brave ones. Mi paz para el mundo sufrido. My peace for the suffering world. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Gracias, Señor, por cuanto nos das. Gracias, Señor, por cuanto nos das. Thank you, Lord, for all that you give us. Gracias, Señor, por cuanto nos das. Gracias, Señor, por cuanto nos das. Thank you, Lord, for all that you give us. Gracias, Señor, por cuanto nos das. Gracias, Señor, por cuanto nos das. Thank you, Lord, for all that you give us. Y en este encuentro y siempre, te honramos, Señor. En este encuentro y siempre te honramos, Señor. In this meeting and always we honor you, Lord.